Tamassa tikilluaritsi tusagassiortunik katersortitsinermut. Naalakkersuisut tassa piffissami kingullermi pisut aallaavigalugit innuttaasunik malinnaatitserusunnitsinnut aammalu pisut qanoq ingerlanerinik malinnaatitsilluta ingerlatsinissatsinnut siunertaqartumik tusagassiortunik aggersaaneruvoq innuttaasut ilisimatinneqarnissaat pingaarnertut qitiulluni. Tusagassiortunik katersortitsineq naatsorsuutigineqassaaq annertuumik immaqa oqaatsit atorneqareersimasut uteqqinneqarneranik aamma imaqarumaartoq. Tamatta nalunngilarput sapaatip akunnerini kingullerni nunarput assigiinngitsutigut annertuumik sammineqartoq. Naalakkersuisut uteqqissavaat uiverata ataatsimoorneq tunngavigalugu ingerlasariaqarpugut. Nunatta killiffigisaani ataatsimoorneq tassaasussaavoq nukik ataatsimoorfigisarput. Ajoraluartumilli aamma oqaatigerusuppara tusagassiorfiit ilaanniit nalornisitsineq, pingaartumilli tusagassiorfiit nunatta avataaniit maanngarlutik ingerlasut aamma ajoraluartumik ingerlammassuk, uivernerlu ilaatigut aamma toqqammavileeqataaffigalugu. Tusagassiortunik katersortitsinissannut nalunaaruteqaratta piffissap killiffianut ilisimatitsiniarnermut imalik tusagassiortut ilaanniit siammarterneqarpoq ingerlaannaq qinersineq suaarutigineqalersoq. Ukorsiinnguit inuiaqatigiit kalaallit akiugassaqarluta annertuumik inissisimavugut. Partiit allaat qalipaatigut peerlugit ataatsimoorpugut, qinersinissaq ullumikkut suaarutigineqarnavianngilaq. Kalaaliuvugut, Amerikkarmiunngornianngilagut, aamma qallunaajunianngilagut. Aammaartumik ersarissumik oqaatigissavara, nunatta siunissaa nunami maani aalajangersarneqassammat, nunallu innuttai aamma peqataallutik ingerlanissaat pingaaruteqarluinnaqqissaarmat, taamaammallu naalakkersuisuninngaanniit ataatsimoornissamik oqariartuuteqarnerput partiit peqatigalugit ingerlapparput. Aammalu avissaartuunissaq massakkut piffissaanngimmat ataatsimoornissarlu pisariaqarluinnaqqissaarluni ungasinngitsukkut akunnialunnguit matuma siorna partiit siulittaasui nunatsinni Inatsisartuni ilaasortaatitaqartut tamaasa aggersaqqissimavakka. Tunngavipput assigiippoq, nunarput inuilu pillugit ataatsimoorpugut. Ataatsimooraangattami akiugassaanngitsumik nukimmik peqalersarpugut kalaallit. Taannalu tunngavigalugu nunat pissaanilissuit pigaluarpataluunniit uiverata ataatsimoornissarput aammaarlunga noqqaassutigeqqissavara. Ataatsimoorneq takutitsigu inuiaqatigiit pigisarput inuiannut allanut kinaassuserput qanorlu siunertaqarnerput aamma takutissinnaasallugu ersarissartuarsinnaasallugulu. Nunatta soqutigineqarnera aallaavigalugu soorunami qanimut nunat suleqatigut oqaloqatigaagut aamma attaveqarfigaagut suut tamarmik ammasumik ingerlasinnaanngilagut naalakkersuinikkut sulinerit aammalu diplomatiip silarsuaani oqaloqatigiinnerit annertuumik ingerlanneqarlutik aamma pimmata. Soorunami pingaarnertut nunat suleqatigisagut danskit Amerikkarmiullu pisumik uani oqaloqatigalugu attaveqarfigalugillu ingerlatsivigaagut aammali nunat allat ikinngutigut sanilerisagullu aamma attaveqaatitigut aamma soorunami ingerlatsivigalugit. Nunarput ukiuni arlalinni, ukiuni kingullerni 80-inni parsullugu sivisutigisumi illersornissakkut USA-mik suleqateqarnikuunera uteqqianeqarpoq annertuumik piffissami kingullermi. Aamma ippassaq ullumi aqagulu suleqatigiinnerup taassuma ingerlanissaa naatsorsuutigisariaqarparput. Nunarput nunani killerni illersoqatigiinni inissisimammat aammalu taamaalilluni illersoqatigiit akunnerannik oqaloqatigiinnerit ingerlanneqartussaallutik. Nunatta soqutigisarilluinnaqqissaagarivaa oqaloqatigiinnikkut suleqatigiinnerit inerisarneqarnissaat. Taamatullu aamma nunatta inuisalu siunissami ilusilersuinissaa taamaaliorluta qulakkiisallugu. Isertuutissanngilara inissisimaffik maannakkorpiaq ilungersunartuummat. Taamaattorli upperilluinnaqqissaarpaat Naalakkersuisut aamma partiit siulittaasuisa ataatsimoorlutik. Suleqatitsinnik oqaloqateqarnikkut aamma ikinngutitsinnik oqaloqateqarnikkut paaseqatigiinnerit anguneqarsinnaanerat killinneqarsinnaasoq ataatsimoorutta. Nunarpummi nunani allanik suleqateqarluni inerisagassaavoq. Taamatullu aamma inuiaqatigiit ataatsimoorluta tamanna oqariartuutigisariaqarparput. Taamaammallu niperput ataasiusoq Amerikkarmiunut ersarissumik naalakkersuinikkut anngukkumallugu ulluni qaninnerni oqaloqateqarnissami siunertaqarlutik Naalakkersuisut sulinertik ilungersuutigivaat piffissami kingullermi ullorlu manna tikillugu. Taamaammallu aamma maanna nunanut allanut naalagaaffinngornissamullu Naalakkersuisut peqatigivara tusagassiortunut katersortitsinermi ilaatigut aamma itisilerneqarlutillu oqaloqatigiinnerit qanoq ingerlanneqarneri toqqammaviit oqaatigineqarniassammata. Uteqqillarali. Ataatsimoortariaqarpugut inuiaat kalaallit. Uiverata ataatsimoornitsigut nukik pigisarput atorlugu takutitsigu Kalaallit Nunaat qarsupiinnarneqarluni ingerlaffigineqarsinnaanngitsoq ataatsimoornikkulli maani nukeqarnerput inuiannguit ikikkaluarluta qanoq annertutigisumik maaniiginnarsinnaanitsinnik toqqammaviusimanersoq aamma takutillugu. Nuka tamassa. Qujanaq. Tassa massakkut tusagassiortunut katersortitsineq pingaarnerpaamik inuiaqatitsinnut oqariartorneruvoq. Inuiaqatitsinnut killiffik aammalu ullumikkut suliat ersarissumik oqariartuutigineqarnissaannut ammasumik oqaloqatigiinnerit ingerlanneqarnissaat pisariaqartorujussuuvoq. Siullertut oqaatigilara ippassarmisut, ippassaanimisut ullumi aamma nunat tamalaat inatsisaat ullumikkut aamma atuupput. Aamma nunat iligiit suleqatigiinnerat aamma ullumikkut atuuppoq. Taamaammat sulineq maanna massakkut Amerikami præsidentinngortup ivertinneqarnissaa sioqqullugu suliat aallartereerput aammalu nunat allat suleqatigisagut aallartitaqarfiit peqatigalugit oqaloqatigiinnerit ulloq unnuarlu ingerlaaginnaavipput. Massakkullu nunarput annertoorujussuarmik pineqartillugu pingaarnerpaatut suliassarput tassaavoq tusagassiorfiit aqqutigalugit oqaloqatigiinnerit ingerlanneqassanngitsut nunat pineqartut imminnut naapittariaqarput. Soorlu aamma oqaatigereerparput taannaaseq pissutsinut naatsorsorneqarsinnaasunut inisseqqittariaqarpugut, taannaavoq toqqissisimanermik annerpaamik pilersitsiviusussaq. Pingaarnerpaatut oqaatigalugu suliat massakkut ingerlatagut nunat suleqatigisagut peqatigalugit ingerlappagut, soorluttaaq aamma massakkut aaqqissuussamik Amerikamik taakkulu atorfilittariligaannik naapitsiniarnerput tamaat aamma Danmark peqatigalugu aaqqissuukkipput, taamaattumillu naatsorsuutigineqarsinnaasoq nunatta Amerikamik naapitsinissaa piffissami qanittunnguami piumaartoq. Kisianni pingaaruteqartorujussuusoraara inersimasut akornatsinni oqaloqatigiinnitsinni aamma meerartagut, inuusuttagut, utoqqartagut oqariartorfigissallugit, toqqissilluta ullut atortariaqarigut aammalu nunat tamalaat inatsisaat piusut taakkua malinneqarlutik suliat ingerlanneqarnissaat aamma taakku naatsorsuutigeqqissaaripput siunissami suleqatigiinnitsinni taakku aamma ingerlanneqassasut. Taamaammat eqqissilluta aammalu pisut, piusut naak ulapitsitsigaluartut eqqarsarluarnissarput, peqatigiilluarnissarput, ataatsimoornissarput taanna pingaaruteqarnerpaani tamanna qitiusumik inissisimavoq. Taamaammat pingaarnerpaatut ukkatarisaq tassaavoq inuiaqatigiittut akornatsinni aamma paasissutissat pigisagut avitseqatigiissutigissallugit taakkulu aamma toqqissinermik pilersitsiviussasut pingaarnerpaatut uagutsinnut massakkut inissisimanerput naak oqaatigineqartoq ila soorunami aqussinnaanngisagut amerlapput. Kisianni taakkununnga aqussinnaanngisatsinnut aqutsisinnaanerput annertunerpaaq anguniarlugu suliagut ingerlappagut aammalu nunat naapeqatigiinnissaat tusagassiortutigut ingerlatiinnarnagu timikkut naapinnissaannut suliaq ingerlanneqarluni. Taamaammat pingaarnerpaatut oqaatigerusuppara nunat iligiit akornanni nunarput aamma NATO iluani inissisimavoq, aamma EU-mut suleqateqarpugut, nunat allat iligiit iluanniittut oqaloqatigiinnerit ingerlattuarpagut, taamaammat oqaloqatigiinneq aqqutissaavoq aammalu suliani uani Kalaallit Nunaata ataatsimoortariaqarnera aammalu nunat ukiorpassuarni suleqatigisimasatta aamma aqagu taamatut toqqissisimallita suleqatiginissaannut naatsorsuuteqarluta suliagut ingerlappagut. Taamatut naatsumik piffissami killiffipput oqariartuutigaara aammalu suliat ullumannamut killiffiat nunattalu Amerikami naapeqateqarnissaanut suliat ingerlanneqartut aamma ilisimatitsissutigalugit. Aap, tusagassiorfiit aallartissutigissavagut Sermitsiaminngaanniit KNR-iminngaanniillu apeqqutit siullertut ingerlanneqarumaarlutik. Sermitsiami Jensina, Sermitsiaq AG-miit, Sermitsiaq Aviisiminngaanniit taavalu aamma KNR-imiit apeqquteqarnissaq siulliit ingerlanneqarumaarput. Tamassi. Eqqissisimasumik sumik aammalu ataatsimoortumik periuseqarnissaq pingaartittorujussuugissi malunnarpoq. Kisianni aamma malunnarpoq præsidentinngortup minnerpaamilluunniit kalaallit naalakkersuisui imaluunniit inuiaqatigiit kalaallit taanngilai nunarput kisiat soqutigalugu pissusilersorpoq Danmarkilu toqqartumik taasarlugu Danmarkigooq iluatsissaqqaarpaa. Qanoq taamak nunatsinnik soqutigisaqanngitsigisoq neriuuteqarfigisinnaavisiuk, iluamik attaveqassasoq? Apeqqutiga siulleq. Neriuppunga marlunnik aperilaarsinnaallunga. Tullia tassaavoq sulinermi inuussutissarsiuteqartut kattuffiata siulittaasuata kaammattuutigaa silattortariaqalersugut pissutsit piviusut takullugit aammalu namminiilivinnissamik oqalunneq salliutikkunnaarlugu inuiaqatigiit kalaallit illersorneqarnissaat aammalu nunaminnik piginnittuuginnarnissaat qulakkeerniarlugu Danmarkimik sakkortunerusumik suleqateqarnissaq aammalu EU-mik sakkortunerusumik suleqateqarnissaq ujartorneqartariaqartoq. Taamatut piumasaqartoqarnera qanoq qisuariarfigivisiuk? Apeqqut siulleq uanninngaanniit. Tassa naalakkersuisut qulakkeerniartuassavaat nunatsinni innuttaasut nipaata aammalu ataatsimoornerata ersarissorujorujussuarmik nunanut allanut suleqatinut annguttuassallugu Amerikkarmiuuppata, qallunaajuppata, EU-minngaanneerpata, allaninngaanneeraluarpataluunniit. Annertoorujussuarmik suliarput massakkut tassaavoq nunatta nipaa ersarissoq Amerikkarmiut aamma naalakkersuisuisa nutaat tusaasagaat. Taamaammallu uannit aammalu naalagaaffinngornissamut nunanullu allanut naalakkersuisuminngaanniit oqariartuutigaarput. Sukkanerpaaq atorlugu oqaloqatigiinnerit taakkua ingerlanneqarnissaat kalaallillu avaqqunneqarsinnaanngilluinnarnerat Kalaallit Nunaat pineqartillugu ersarissassallugu suliaraarput. Uiverata kisiannili aamma upperalugu angusinnaasallugu tamanna sulisariaqarpugut. Aammalu kingullertut oqaatigilara naalakkersuisut pingaartilluinnaqqeqqissaagarivaat uani qalipaasersorata nunatta ataatsimoortup nipaa aammalu nunatta illersorneqarnissaa annerpaamik tunngavigalugu ullut ukua anigussallugit ingerlaqatigiissasugut. Immaqa naatsunnguamik ilassutigineqarsinnaavoq una, qallunaat nunaannut suleqateqarnerput sunnguakkulluunniit apeqqusersorneqanngimmat suleqatigiinneq taanna piuvoq aamma piujuassasoq nunarput qanorluunniit inissinneqaraluarpat naatsorsuutigaarput, taamaammat suleqatigiinnerit ullumikkullu aamma nunat pingasut imminnut naapillutik oqaloqatigiinnissaat piviusunngortinniarlugu suliat ingerlappagut, taakkulu ataqatigiissaarneqaqqissaarput uagutsinnit aamma qallunaat nunaanninngaanniit aamma taamatoqqissaaq Amerikaminngaanniit. Taamaammat oqaloqatigiinnerit piffissami killiffigisatsinni imatut paasineqassanngillat suleqatigiinnerit peqatigiinnerillu kipiniarneqartut, kisianni peqatigiinneq allatut ilusilik anguniarneqartoq, tassanilu pingaarnerpaatut oqariartuutit tassaapput naligiimmik peqatigiinneq, taanna oqariartuutaasoq uagutsinninngaanniit tamanna ima paasineqartussaanngilaq qallunaat nunaannut suleqateqarnerput tassunga killittoq. Taamaateqanngilaq suleqatigiinneq ullumikkut, aamma ullumikkut assigiimmik ippassaq pinitsitut ingerlapparput. Uliina Sermitsiaminngaanniit. Ippassaq præsidentinngorneqartinneqarnermini oqariartuutimini oqarneratuut taanngilaa nunarput. Kisianni kingorna Allaffimmininngaanniit nunatsinni soqutiginninneranut suli sakkortuneruinnarluni oqariartornera illit qanoq isumaqarfigaajuk? Qanoq qisuariarfigerusuppiuk? Nunarput nunattalu inui tassaapput maani nunap siunissaanut aalajangiisuusussat. Nunat allat tatissanngilaatigut. Nunani allani suleqateqarusuppugut. Uagut naleqartitagut kisiannili aamma qanoq ingerlariaqqikkusunnerput aallaavigalugu toqqammaveqartumik. Taakkua aallaavigiuaannavissavaat Naalakkersuisut. Partiit akunnerminni aamma taanna aallaavigivaat. Suleqatigiinneq isumaqarpunga aatsaat taama pitsaatigisumik sakkortutigisumillu nunarput pillugu piffissami ilungersunartumi, piffissap ilungersunarsigaangata taamaalisaratta ataatsimoorussaqartugut. Nukerujorujussuaq pigalugu upperisariaqarparput. Naak nunat naalagaaffissuit pissaanilissuit akunnerani tatiniarneqarneq pigaluartoq. Inuiannguit imminnut upperisariaqarparput. Aamma uagut oqartussaassuseqarnitta tunngaviisalu aallaavigisaanik ingerlasinnaalluta aammalu tusaaneqassalluta. Taannalu ilungersuutigalugu Naalakkersuisut sulivugut. Tassani ilassutigerusuppara ukiorpassuarni maani nunami aammalu Issittumi toqqissisimanartumik ineeqatigiinnissamik nunat taakkua suleqatigiittuarsimapput. Aamma suleqatigiinneq siunissami eqqissisimanartumik, toqqissinartumik, iligiillu illersorneqarnissaannut pingaarutilerujussuarmik inissisimanitsinni taakkua pitsaasumik nangillugit ingerlanneqaqqissasut naatsorsuutigaarput. Taamaammat oqaloqatigiinnerit piaarnerpaamik nunatsinninngaanniit ingerlanneqarnissaat massakkut piareersarlugu ingerlanneqarpoq. Tamatuma pereerneratigut soorunami oqariartuutissagut aamma inuiaqatigiinni anngukkumaarpagut, anngussassagullu pingaarnerpaat tassa tunngaviusut taakkuupput, inuiaat kalaallit aammalu nunarsuarmi inatsisit ataqqillugit, aammalu tamanna oqartussaaqataanerani tamatta nunat taakku pineqartut tunngaveqarluta ingerlagatta. Tassa tunaartassarput pingaarnerpaaq, tassa nunat tamalaat inatsisaat taakkulu aamma naatsorsuutigilluinnaqqissaarparput nunat ukiorpassuarni suleqatigisimasatta aamma aqagu nangittumik tunngavigalugit ingerlassasut. Ulina, apeqqut kingullertaaq KNR-imi ingerlaqqissuugut. Tassa nunanut allanut sillimaniarnikkut illersornissakkullu nunarput nammineq periusissiaqarpoq. Tassanilu aamma tunngaviusumik pingaartinneqarpoq. Pineqartilluta peqataatinneqarnissarput kisianni aamma Issittoq sakkulersuuffiussanngitsoq sapinngisamik. Una massakkut killiffik qanoq tassunga politikkimut allannguiva nunarput ammaassilerpat sakkutuulersornerulernissamut? Pingaarnerpaat oqaatigilara nunanut allanut sillimaniarnermut illersornissamullu periusissiaq naammassisimasarput maani qinikkat amerlanerpaartaasa tunuliaqutigaat taanna attapparput. Kisianni aamma nunarsuarmi inissisimanerput taanna uagut nammineq toqqarsinnaanngilarput sumi inissisimatinneqarnerput. Taamaammat tassannga aamma annertoorujussuarmik nunarput akisussaaffeqarpoq ullumikkullu pissutsit nunarsuarmeeqatigiillu ineriartorneranni aamma nuna iliginngisagut Issittumut qanilliartortut isigaagut. Taassumalu aamma pineranni akisussaaffik annertoorujussuaq uagutsinnut inissisimasoq aamma nalilersuutinik assigiinngitsorpassuarnik allanngorfiuvoq, soorlu oqariartorteqareersoq Amerikap illersornissaa aamma uagut illersorneqarnissatsinnut tunngavoq. Uanili nunarsuarmi nalunartulimmi suulluunniit alloriarfissat pingaaruteqarnerpaaq tassaavoq inuiaqatigiit ataatsimoorluta aammalu qaratsat tamarmik atorneqarsinnaasut ilorraap tungaanut toqqissisimalersitsisut taakku tamaasa atorneqarnissaat. Tunngaviit pingaarnerpaat aallaavigisariaqarparput massakkullu oqaloqatigiinnerit ingerlanniakkagut, piffissami qanittunnguami pisissatut naatsorsuutigisagut, naatsorsuutigeqqissaarpara aamma oqaloqatigiinnerit tamakkuninnga qulequtaqarluni ingerlanneqassasut, kisianni pingaarnerpaat oqaatigilara, iligiit peqatigiinnerat aammalu tunngaviit inatsisillu atukkagut taakku ataqqineqaqqissaarlutik ingerlatsivigineqarnissaat naatsorsuutigalugu. Illuatungaani aamma ilisimallugu nunarsuatsinni iliginngisatta aamma Issittumi peqatigisatta nunatsinnut aamma qanilliartornerat. Taanna aamma isiginngitsuusaarnagu, illersornissamut isumaqatiginninniarnerit annertuut massakkut ingerlappagut aamma taanna naatsorsuutigaarput piffissami qaninnerpaami naammassineqassasoq. Taannalu uniffigiinnarneqassanngitsoq suli annerusumik illersornissap tungaatigut nukittorsaaneq upalungaarsimanikkut piginnaasanik inerisaaneq taanna suliaq tassa ingerlavoq aammalu siulleq alloriarfissarput piffissami sivikitsuarakasiit iluani naammassineqartussaalluni. KNR-iminngaanniit. Parnannguaq KNR-iminngaanniit. Una siullertut apeqqutigerusullugu qanoq ilillutit qulakkeerniarpiuk Trumpip paasissagaa Kalaallit Nunaat kalaallit piginngaat. Taava una aamma aappaattut illersornissaq eqqarsaatigalugu USA-p nunarput pisariaqartikkaa Trumpip aamma oqariartuutigivaa. Tamanna akuersaarniarpisiuk? Aallarniutigalugu aqqutit eqqortut tamaasa atorlugit naalakkersuinikkut atorfeqartitagut aammalu danskit aallartitaqarfiit aqqutigalugit namminerlu aallartitaqarfiit aqqutigalugit angussiffiusinnaasut tamaasa aqqutigalugit ingerlatsivugut. Soorlu aamma naalakkersuisut pisortatigoortumik aammalu tusagassiorfiit pingaartumik præsidentinngortup avatangiiserisaasalu malinnaaffigisaat aqqutigalugu oqariartornerit ersarissut ingerlatissallugu taakku suliaraagut. Tulliatut naalakkersuinikkut naapinneq qanimut ingerlatissallugu. Tassanilu paasititsinissarput suli ersarinnerusumik inuiaat kalaallit ataatsimoorneranni nipilik taanna oqariartuutigissallugu. Tassuuna sulinerput ingerlapparput aamma upperaarput oqaloqatigiinneq aqqutigalugu una pisoq qaangerlugulu ingerlariaqqissasugut. Aamma oqaatigineqartariaqarpoq illersornissakkut ukiuni massakkut 80-it missaani sivisutigisumik USA qanimut nunallu killiit suleqatigivagut. Nunatsinni sakkutooqarfeqarput Issittumut aammalu Amerikap nunavittaanut illersuutaasa pingaarnerpaat ilaatut inissisimasumik. Taamaammat oqaatigeqattaarparput aamma aallaqqaataaniilli USA-mik suleqateqarnerput, nunanillu killilerneq suleqateqarnerput, ippassaq pisimasoq ullumi aammalu aqagu siunissamilu ingerlanissaa naatsorsuutigaarput, nunarput iligiinut taakkununnga ilaammat, illersoqatigiinneq taakkununnga ilaammat, taamaammallu aamma tassuuna suleqatigiinneq ingerlasussaammat. Tassa akissuteqarfigineqarsoraakka taakku apeqqutigineqartut. KNR-iminngaanniit aamma. Hej, Dora, KNR TV Illerminngaanniit. Siulleq apeqqutissara, innuttaasut ilaasa ernumanertik oqaatigisarpaat. Tassa innuttaasut amerlasuut ernumapput. Pisut kingulliit eqqarsaatigalugit ernumasariaqarpugut. Soorunami pisut kingulliit imaannaanngitsuupput. Aamma innuttaasut amerlasuut ernumammata aammalu aalassassimammata qamuuna taanna paasilluarsinnaavarput. Kisiannili eqqissilluta uivernaveersaarlutalu ingerlanissarput pingaarnerpaarpaajuvoq pisumi uani. Tamatta uivileraluarutta ataatsimoornerput sapangittoorsinnaallugu inississinnaavugut. Ataatsimoorneq nukigalugu ingerlanissarput tamaavitta pisussaaffigigipput isumaqarput Naalakkersuisut. Partiit taamaammanuna aamma ataatsimoorussaqartugut annertoorujorujussuarmik kalaaliunerput ersarissassallugu kalaallillu nunaminni aalajangiisuusussaanerat qaqugumulluunniit piujuaannartussaasoq aalajangersarniarlugu. Toora naggataaq. Nangitsissutigalugu immaqa una aamma oqaatigissallugu pingaaruteqarpoq, Amerika nunanut iligiinut ilaavoq. Iligiit imminnut saassunneq ajorput. Tamatta NATO ataaniippugut, tamatta inuit pisinnaatitaaffianut ataqqinnittumik aammalu nunat tamalaat inatsisaanut ataqqinnittumik, ingerlatsiviusuni nunani inissisimavugut. Taamaammat toqqammavissarput pingaarnerpaaq tassaavoq, nunat tamalaat inatsisaat taakkulu unioqqutinneqannginnissaat, aamma naatsorsuutigilluinnaqqissaarparput nuna pissaanilissuartut inissisimasoq tunngavinnik taakkuninnga unioqqutitsissanngitsoq. Taamaammat toqqissilluta aammalu periarfissat siullerpaat oqaloqatigiinnerit aallartinneqarnissaat tassaapput taakkua toqqissisimanerusumik ikaarsaarnissatsinnut aqqutissagut. Toora, apeqqut kingulleq. Jensine ataasiarsinnaavutit, taava DR-imi ingerlaqqissuugut. Qujanaq. Oqarpusi Amerikamiuni oqaloqateqarniarlusi. Ilissi tungissinniit piumasaqaatit suussappat? Tassa pingaarnerpaatut oqaloqatigiinnerit aallartinneqassapput aammalu ulluni makkunani nallikkatsinni pissutsillu nunanit iligisatsinnik oqaatsit atorneqartut naapertuutinngitsut tusaasagut taakkua soorunami oqaloqatigiinnikkut paaseqatigiiffissamik tunngavissiorfigineqassapput aammalu nunarsuarmi pissutsit eqqarsaatigissagaanni uagut nunatsinni namminiussuseqarnitta aammalu nunatsinni nammineq oqartussaassuseqarnitta qaqugukkulluunniit sapagineqanngisaannarnissaanik oqariartorneq piussooq, iligiit peqatigiinnerat allat qulliunerusutut qulagiinnerannit tunngaveqanngilaq, taakku nunat tamalaat inatsisaannik tunngaviupput. Taamaammat suleqatigiinnerit aammalu ullumikkut ilittut peqatigereerikkagut aammalu naalagaaffeqatigiinnerup iluani nuna peqatigisarput peqatigeqqissaarlugu ulluni makkunani ataatsimooqqissaarnissaq pisariaqartitsiffiuvoq. Taannalu tunngavittut pingaarnerpaatut oqaatigissallugu isumaqarpunga pingaaruteqartorujussuusoq. Peqatigiinnerput ataqqivarput aamma ulloq manna tikillugu peqatigiinnerit ingerlappagut aamma aqagu sulinitsinni peqatigiinneq taanna tunngavigalugu suliagut ingerlatissavagut. Tassaapput uagut nunatut, nunat tamalaat inatsisaannik ataqqinnittumik aammalu nammineq inatsisitsinnik malitsisumik ingerlatsinerput nunat peqatigisatta aamma ukkataaqqissaarpaat, taamaammat uagutsinnut aamma piumasaqarfiuvoq inatsisit taakkua piusut malillugit aamma ingerlatsissasugut. Taamaammat sinaakkutit avaqqunnagit peqatigiinneq pigisarput nukitsinerusunngorlugu qanoq ineriartortinneqarnissaa massakkut sulissutigaarput. Jensine, apeqqut ataaseq. Aap, qujanaq. Tassa iluamik akineqanngikkaluarpunga, namminiilivinnissamik ingerlatsineq unikaallatsinneqarsinnaanersoq, Jess G. Berthelsenip piumasaqaa taanna naluara akineqarumaarnersoq, kisianni aana apeqqutissara. Suliluunniit døgni qaangiutinngitsoq Trumfi aalajangiisaqattaarpoq assigiinngitsunik, ilaatigut Parisimi isumaqatigiissuminngaanniit tunuartippaa USA, uuliasiorneq, uranisiorneq allarpassuillu siunertarigai nalunanngilaq, politikkikkut akisussaaffiliortoqarnerua upperiinnassallugu silattussaqqaarpumik isumaqarluni oqaloqatiginninniarsarini imaluunniit piffissanngunnginnerluni nunatta nerriviit tillullugu oqassalluni, tassunga killeqarpoq. Aammalu Danmarkimik suleqateqarneq oqaraluarpusi piuinnassaaq, aammalu attaveqaqatigiinnerput innarlernavianngilaq. Kisianni innarlerneqareerpoq, Danske Partiivi tusaavagut qanoq oqalunnersut, aammalu nalinginnaasumik danskit inuiaqatigiit qanoq oqallinnersut tusaavagut. Sunaluunniit piumasaq imaaliallaannaq anguneqarsinnaanngitsutut isikkunitsinnagu qanoq iliussavisi, partiit nunatsinniittut allat isumaqatigiissuteqarfigivisigit tigussaasumik imatut imatullu iliussaagut? Siullertut oqaatigilara naalagaaffinngornissamut aammalu nunanut allanut naalakkersuisup aatsaaginnaq oqaatigimmagu oqaatsit naapertuutinngitsut atorneqartut ersarissaavigineqassapput akuersaarneqanngimmata uagut pilluta taamatut oqaluttoqarnissaanut. Amerikkarmiunut taanna anngunneqassooq. Aamma nunanut allanut suleqatitsinnut naapertuutinngitsumik oqaluttoqaraangat ersarissumik ersarissuliarineqartarput. Taakkua inissisimaffigineqassapput. Kisiannili mattussuilereerluni kikkunnik qanorlu iliornissaq aqqutiginagu Naalakkersuisut aqqutit eqqortumik torersumik aammalu oqaloqatigiinnikkut aaqqinneqarsinnaanerat killissaa tikillugu akiuuffigissavaat. Inuiassuit demokratiimik pingaartitaqartut akunnerminni toqqammaviugaannavippaat isumaqatigiissutit akunnerminni pigisatik aammalu oqaloqatigiinneq aqqutigalugu anigorsinnaasat anigorneqartarnissaat suliarissallugu. Kalaallit Nunaata toqqammavik taanna aallaavigissavaa, taannalu ataatsimoorfiuvoq maani nunatsinni. Maani pingaaruteqarpoq oqaatigissallugu, nunarput inatsisit aallaavigalugit ingerlatsiviuvoq, aamma Danmark taamaappoq. Namminersorneq pillugu inatsiseqarpugut, namminersorneq pillugu inatsit nunatsinniinnaanngitsoq inatsisaavoq, aamma qallunaat inatsisigaat, taamaammat inatsit toqqammavigisarput aallaavigeqqissaarlugu suliat ingerlanneqarput, taakkulu suliat inatsisitigut qulaajaanermut massakkut aallarnerfeqarlutik suliarineqartussaallutik, taassuma isumaqalersinngilaa ullumikkut pissutsit piviusut aallaavigalugit suleqatigiinneq kipisoq. Kisianni peqatigiinneq allatut ilusilik ornikkusukkipput taassumalu iluani nunatta soorunami nunat suleqatigiissani nalitut peqatigalugit ingerlarusuttoq. Kisianni pingaarnerpaatut inatsisit tunngavigalugit nunarput aaqqissuussaavoq aamma Danmarki taamaappoq, taamaammat inatsit taanna pigisarput toqqammavigalugu suliagut ingerlappagut aamma taanna qallunaat namminneq inatsisertik soorunami aamma avaqqunnavianngilaat. Aap, DR-iminngaanniit Lasse Lindegaard. Ja, et spørgsmål til formanden for Naalakkersuisut. I siger, I gerne vil tale med en meget klar stemme i dag. Den amerikanske præsident siger, han gerne vil udvide det amerikanske territorium. Kan du sige helt klart, at Grønland aldrig bliver en stat i USA eller et amerikansk territorium? Ersarissorujussuarmik uteqqissavara. Kalaallit siunissartik nammineq nunaminni aalajangissavaat. Kalaallit kalaaliuniarpugut uagut. Qallunaajunianngilagut aamma Amerikkarmiunngornianngilagut. Taama ersaritsigaaq. Ilanngunnissarput nunamut allamut kiffaanngissusermik ujartuinitsinni taasarnianngilarput kiffaanngissusermik annaasaqarnikkut. Suleqateqarneq kisianni nunani taakkuninnga ujartorparput. Suleqateqarlutalu aamma nunani allanik inerisaanissarput nunatsinni ujartugarivarput. Tassa nunatta ukiorparujorujussuarnik anguniarsimasaa namminiussuseqarsinnaalluni aamma nunani allani suleqateqarsinnaaneq, niueqateqarsinnaaneq. Ataasiarlugu oqaatigeqqissavara. Kalaaliuvugut, Amerikkarmiunngornianngilagut aamma qallunaajunianngilagut. Den danske regering taler jo om at udvikle og forbedre rigsfællesskabet. Der er et parti i det grønlandske parlament, Naleraq, som siger, at man skal ud af rigsfællesskabet. Hvad er jeres klare svar i den sag? Skal Grønland have et forbedret rigsfællesskab, man indgår i, eller skal Grønland ud af rigsfællesskabet? Kalaallit Nunaata siunissani nammineerluni aalajangersarumaarpaa, suliariumaarpaa. Maanna suliarisarput pingaarnerpaarpaa tassaavoq inuiaat kalaallit siunissaminnik ilusilersuiuaannarsinnaanissaat qulakkiissallugu. Ulluni kingullerni pisut aallaavigalugit, ullunilu tulliuttuni pisussat aamma aallaavigalugit. Ataatsimoorneq taamaammat avaqqunneqarsinnaanngilaq. Immaqa naqissiseqqinneqarsinnaavoq ulluni makkunani qanoq ataatsimoorneq pisariaqartinneqartiginersoq. Oqaatigisara aatsaavinnut uteqqissavara, soorunami inatsisit tunngavigalugu tamatta sulivugut aammalu nunaq naalagaaffinngorluni ikaarsaariarusuttoq isumaqanngilaq nunani allani peqateqarnerminik aqqutinik kipisitsissasoq, taamaammat naatsorsuutigilluinnarparput suleqatigiinnerit ingerlatagut ullumikkut, siunissami aamma ingerlajumaartut, taakkuli tikinneqarumaartut nunat naligiittut imminut suleqatigiinnermik taassunik. Apeqqutit kingulliit uanngaanniit. Coming to you. My name is Jack Parrock. I'm from Deutsche Welle. Thank you so much for taking a question. First thing, you've been talking about talks. What do those talks... You need to use the microphone over there. Okay. I'll bring that one as well. I can hold both. You've been talking about talks, both with the United States directly to remove it from being in the media. What does that look like? Does that look like you with the Danish Prime Minister and the US President, or at a different level? Would you like the President, Donald Trump, to come here to speak to you directly here? And secondly, I wonder if I can just get a bit more reaction to what Trump's been saying, because he's consistently said, even after the inauguration yesterday, he's been talking about coming to buy this country. If we can get that in English as well, that would be great. Thank you. Ersarissumik oqaatigissavara, Kalaallit Nunaat pisiarineqarsinnaanngilaq. Kalaallit siunissartik namminneq aalajangersaaffigissavat. Aamma kalaallit Amerikkarmiunngornianngillat, aamma qallunaanngornianngillat. Toqqammavik taanna aallaavigalugu sulissuugut. Naalakkersuinik oqaloqateqarnissaq qanimut massakkut sulissutigivarput aqqutit eqqortut tamaasa atorlugit. Naatsorsuutigaarput piffissami qaninnerpaami tamanna piviusunngortinneqarsinnaassasoq. Oqarnianngilanga kikkut oqaloqatigiinniarnersut, kisiannili qaffasissumik naalakkersuinikkut oqaloqatigiinneq ingerlanneqarnissaa taanna naalakkersuisut sapinngisartik tamaat atorlugu sulissutigivaat. Pingaarnerpaat immaqa nangissitigilaaginnarlugu puigorneqartutut soorlu ilaatigut ittoq ullumikkut suleqatigiinnerit ingerlatagut, ukiorpassuarni ingerlatereersimagatsigit. Nutaajunngilaq Amerikami suleqateqarneq, aamma periusissiatsinni annertunerujussuarmik niueqatigiinnikkut, ilinniartitaanikkut, peqqinnissaqarnikkut, sorpassuartigut suleqatigiinneq nukittorsarusullugu oqariartorfigaarput. Taamaammat nutaajunngilaq uanili alloriarfimmi oqaatsit anninneqartut taakku immaqa uippallertitsipput, taannalu peqqunagu oqaloqatigiinnerit qanimut ingerlanneqarnissaat toqqammaviit pingaarnersaraat, tassungalu massakkut suliagut ingerlappagut aammalu piffissami qaninnermi naapeqatigiinnerit pisissaasallutik. Aap, tusagassiortunut katersortitsineq tassunga killeqalerpoq. Ataatsimoorneq inuiaat kalaallit pigisariaqarparput, partiit ataatsimoorpugut, nukik kattullugu tamavitta ataatsimoornerput aallaavigalugu nukerujussuarmik pilersitsivugut maannakkut. Inuiannguit amerlanngikkaluarluta naalaarneqarsinnaassuserput tassaniippoq ataatsimoornitsigut. Pisut imaannaanngillat, oqaatsit aninneqartut imaannaanngeqaat, uiveratali ataatsimoornerput upperalugu ingerlariaqqinnissarput inuiaat kalaallit toqqammavigitigu siunissaq periarfissiisoq ornittariaqarparput, naak silarsuarmi nunarsuarmilu pissutsit imaannaanngissinnaasut maanna nalaakkaluarlugit. Ullormut qujanaq innuttaasut malinnaatinneqarumaarpusi qanimut pisoqaraangat. Tusagassiortunut katersortitsineq tassunga killeqarpoq.